Nawr te, arbrof i weld pa mor dda ych chi am ganolbwyntio. Dyma'r tîm gwyn, a dyma'r tîm brown. Chi'n gallu cyfri sawl pas mae'r tîm gwyn yn neud. Canolbwyntiwch! Yr ateb yw 19. Ond wnaethoch chi weld y gorila'n dawnsio? Ie, cofi! Ond peidiwch poeni, sdim byd yn bod a'ch llygad chi os na wylech chi fe tro cynta. Pan mae meddyliau ni ar un peth, ni weithiau ddim yn sylwi ar bethau eraill, hyd yn oed os yn nhw'n bethau eitha amlwg. Allai dynnu'r wisg nawr. Mae'n dwym. Iawn, Al. Diolch.